Mehmet Bey günaydın. Siz bizim horlama protezi hastamızsınız. Ta Almanya'dan geliyorsunuz. Yaklaşık olarak protezi 2 yıldan beri kullanıyorsunuz. Şimdi size bazı sorular sormak istiyorum. Bu protezi kullanmadan önce, yani bize başvurmadan önce ne gibi sıkıntılarınız vardı? Neler yaşıyordunuz? Uyku apnesi vardı. Evde yatarken hanım başımı bekliyordu. Kalp durması oluyordu. Hanım beni sallıyordu o zaman. Yani sizin böyle boğulacağınızdan mı korkuyordu eşiniz? Evet. Benim haberim yok ama. Evet. Tabii eşim fark ediyor bunu. Bana birkaç sefer söyledi. Ben inanmadım ama ben öyle bir horlamıyorum falan dedim. Ama sonra bir doktora gittim. Orada gidince uyku maske vermek istediler. Aha, SPAP maskesi. SPAP maskesi aldım. O da hortumlu olduğu için rahatsız oldum. Kullanamadım. Evet. Peki uyku testi sonuçları nasıl çıkmıştı, hatırlıyor musunuz derecesini? Bayağı şiddetli miydi? Şiddetliydi. En uzun kalp durması 72 saniye. Yani 72 saniye nefessiz kalıyordunuz. Belki ben şu an size 72 saniye nefesini tut desem tutamazsınız, evet, ama uykuda tutuyorsunuz. Evet. Peki o cihazı kullanırken ne gibi zorluklar yaşadınız SPAP maskesini kullanırken? Rahat uyuyamıyordum. Uyanınca gözlerim kızarıyordu çünkü 9 bar hava veriyordu. Vücuda giren havada gözlerime vuruyordu, gözlerimi kurutuyordu. O yüzden ondan pek rahat kullanamadım. Sonra bize geldiniz, biz size protez yaptık. Peki evet, neler değişti? Rahat uyumam oldu. Hiçbir zorluk çekmedim kullanmada. İlk günden beri kullanıyorum. Evet. Takmadığım zaman, bazen arada unuttuğum oluyor, takmadığım zaman sabah yine yorgun kalkıyordum. Ama takınca sabah dinç kalkıyorum ve gün boyu dinç kalıyorum. Evet. Güzel yani hayata daha güzel bakabiliyorum o zaman. Peki SPAP maskesiyle horlama protezini kıyasladığınızda neler söyleyebilirsiniz? Horlama protezi daha güzel, daha iyi, daha rahat. Kullanım daha rahat. Kullanımı daha rahat. Küçük olduğu için her yerde, uçakta, yolda, arabayla geldiğimiz zaman arabada uyuduğumda takabiliyorum. Evet. Ama SPAP maskesini hiçbir şekilde başka yerde kullanamıyorum. Sadece elektriğe takıp hava veriyor. O da zor. Taşıması zor. Kullanımı zor. Ama bu protezin kullanımı ve pratik oluşu çok rahatlatıyor beni. Yorumlarınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Sağ olun.